Cuma kan dapat aja kalau gue minjem. Ah, gue telepon ah, siapa tahu dia ada di rumah nih. Ribet ah kalau mata udah rabun mah. Halo? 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 Nggak diangkat ah. Ah, gue WA aja dah. Duh, siapa yang nelpon nih ya? Oh, Roy. Ada apaan sih Roy nelpon nih? Pinjem duit ini nggak jauh ini mah. Duh, ribet emang kalau rabun. Si Roy nelpon, ah biarin aja ah. Kita juga kalau perlu mah dia nelpon lagi. Kri, gua minjam duit 500.000. Bener apa ya? Kayaknya bener nih gua. Mudah-mudahan bisa dia bales nih WA gua. Gua tungguin ah. Tuh kan WA masuk. Gue bilang juga apa, pinjem duit dari Bang Roy. Oke, nah dah. Kayaknya dibalas nih WA gue nih. Apa ya bacaannya ya? Oh, oke Bang Roy, datang aja ke rumah, saya tunggu. Enggak, oke. Asik, dapet nih gue minjem duit lemari. Udah, gue ke rumah si Ari aja. Dapet kayaknya nih gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, Wih. Bang Roy. Gimana, Ri? Udah, duitnya? Ada. Sekarang? Iya. Tunggu ya. Nih, kapan gantinya? Besok, Ri. Gua butuh banget malam ini, Ri. Yakin? Ya. Serius? Iya. Awas ya, jangan sampai bohong ya. Iya. Ini berapa ya? 500? Tunggu dulu. 5. Ya udah, makasih ya, Ri ya. Oke, Ya udah, sama. Pamit ya, Ri ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Jangan lupa ya. Ya. Sepi amat ini tongkrongan ya. Pada kemana ini bocah ya? Roy, beneran di sini. Apa, Ri? Mana? Udah ada. Apaan? Yah, dia lupa. Kemarin kan abang pinjam duit 500.000. Hah? Apaan, Rik? 500.000? Baru aja semalam gua minjem duit lo, udah nambah bae lo. Nambah gimana sih Bang Roy? Emang segitu. Wah, bener lu Mari. Pantes lu jadi rentenir, Ri. Kagak mandang temen pisan lu sama gua. Gimana urusannya Bang Roy? Gua jadi pusing. Hah? Gak ada gua lebih pusing. Gimana pergi? Oi. Bagus banget nih. Waduh, mulus ya. Bulunya ini kuda. Waduh. Wah, kalau punya kuda kayak gini mah, gua piara ini. Kantor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Roy, masuk dah. Dari mana Bang Roy? Situ, sahabat gua masih hari. Gua baru minjem duit semalam. Tahu-tahu udah main setengah juta aja. Yang bener lah. Salah. Bisu dong. Lu kan bercanda aja lu. Gua lagi kesel-kesel kayak gini juga. Maksud saya sabar Bang Roy. Begono. Begini Bang Roy. Sekarang Bang Roy cerita dah. Jangan tahu-tahu setengah juta baik. Nggak ngerti saya. Cerita deh Bang Roy. Begini Jack, gua kan pinjam duit dia kemarin 500. Masa dia tagih sama gua udah setengah juta? Emang mau jadi rentenir dia? Gimana ceritanya? Jadinya orang tuh kalau minjem duit ratusan, dia laginya ratusan. Masa sampai jutaan dia pinta sama gua? Coba aja lu bayangin, Gak. Apa lu, Gak? Kata Bang Roy, suruh bayangin. Maksud gua bukan bayangin gitu, Gap. Lu bikin kesel juga, Gap, sama gua. Oh, iya. Cerita Bang Roy dari A sampai J. Sekarang saya ngerti dah. Ngerti gimana maksud lu, Gap? Nah, no, si Harino. Sini Ri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini Ri, sini Ri, duduk Ri. Lagi ngomongin apa nih? Ini Bang Roy datang marah, cerita dia masalahnya. Nah, gue kagak mau ya, cuman bertepuk sebelah tangan. Bertepuk sebelah tangan ya? Maksud gue denger sebelah pihak. Nah, sekarung lagi. Sekarang kan ada lo nih. Nah, lu cerita dah. Begini ceritanya, Gap. Bang Roy ini kemarin minjem duit sama gua setengah juta. Tuh kan, Gap? Setengah juta. Duduk dulu. Emang Bang Roy minjem duit berapa? Gua minjem duit cuma 500.000, Gap. Kenapa jadi setengah juta? Belang. Burik dong. Maksud gua bukan gitu. Lu kok sampai segitu ininya, masa 500 jadi setengah juta? Ya udah nih, gua ganti 500, nggak ada juta-jutaan soalnya. Gua minjemnya 500 nih, gua kasih nih. Yaudah sini. Dasar bego. Gua jadi bingung dah. Ada Jono tuh. Aduh, bengkel datang. Buset, pada ngapain lu bertiga lu? Gue ikutan ya. Asalnya terang tuh, gue ikutan. Pas nih, gue datang jadi berempat main jadi ya. Udah, Roy, mana kartunya? Gue lagi banyak duit nih, Gap. Udeg. Bukan, bubur, makan bubur. Bukan. Apaan emangnya, Gap? Bukan gitu maksud gue, John. Nih, ada masalah antara Bang Roy sama si Ari. Katanya Bang Roy pinjam duit sama Ari 500. Ditagih sama Ari setengah juta. Buset, gue kira malu bertiga pada mau main judi lu. Permasalahan begitu aja lu rumit amat sih lu. Karena gini, emang nih permasalahan duit, mana karang duitnya? Coba keluarin, Rik. Mana Ri? Sini Ri. Bener nih urusan sama dia. Udah sini. Nih udah. Lu masalah gini aja gua pada bodoh-bodoh banget lu. Sekarang gini nih, solusinya duit gua pegang dulu. Nah, sekarang nih gua kan mau ke sono nih, ke sono nyari orang main judi. Ntar kalau udah selesai, lu rempukan udah selesai nih, lu nungguin gua ya. Oke? Gap, Roy. Ya, Ri. Iya bang. Ya. Bener nggak duit dititipin sama dia itu? Itu kan contoh, Ri. Iya, dia makan orangnya setengah bang. Gimana, Bang Roy? Lah, lu kok nggak mau tahu. Ah, gua mau pergi ya. Udah, yuk. Lu pada pulang dah. Nah. Gua mau pergi. Gua mau kunci di pintunya nih. Di gagap, kita malah diusir. Gimana urusannya ini Bang Roy? Nggak, lu di main kasih aja. Ah, udah disuruh si gagap. Lalu, ya ini mah gua yang rugi dah. Bocah lagi pada ngerebutin duit. Nah, 500 sama setengah juta sama jumlahnya. Pada bego tuh bocah. Nah, lumayan.